Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper. Bon siman! Tur kos bon pa bo den e siman nobo aki. Awe nos ta na djadumingu, 26 di aprel 2015, i pa awe e titulo di nos devoshonal ta Pero Señor ta wak e kurason. Laga nos kuminsá ku un palabra di orashon. Tata hustu, Tata di amor, Tata bondadoso, Tata yen di miserikòrdia, nos ta gradisí Bo pa e manera kon Bo ta supli tur nos nesesidatnan konforme Bo rikesa den Bo gloria. Supli nos nesesidat spiritual awe meinta ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amèn. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Promé Samuel kapítulo dieseis, versíkulo shete. Ma señor a bisa Samuel, No wak su aparensia ni e haltura di su estatura, pasobra mi a rechas'é. Pasobra Dios no ta mira manera hende ta mira, pasobra hende ta wak aparensia di pafó, ma señor ta wak kurason. Mil aña promé ku e wardadónan di Bètlehèm a tende e koro di angel kanta i a bai adorá e yuchi Hesus, un otro hóben wardadó di karné tabata kuida e tou di su tata riba e mesun bandanan di seru di Bètlehèm. E mucha hòmber a bira un di e reinan di mas grandi di Israel, un talentoso músiko, un briante kompositor i poeta, un antepasado di Hesus di Nazaret, un tipo di e Rei Mesias, un hòmber segun e kurason di Dios. Wèl, ni su rumannan, ni su tata, ni sikiera e profeta Samuel a mira algu otro den e mucha hòmber di bon aparensia ei, blònd i di estatura normal, un eksperto ku chincha, balente kontra animalnan salbahe ku tabata ataká e tou. Nan a mira den e mucha aki algu sensibel i nan a mira un hóben wardadó responsabel. Samuel tabata robes, pasobra ora ku el a mira Eliab, Isaí su yu mayó, ku tabata parse Saul mashá na estatura, ku un aspekto di prens i aparensia fini, el a kere ku ta e ta esun ku shelu a skohe. Ma señor a bisa Samuel, No wak su aparensia ni e haltura di su estatura, pasobra mi a rechas'é. Pasobra Dios no ta mira manera hende ta mira, pasobra hende ta wak aparensia di pafó, ma Señor ta wak kurason. Dikon Dios a skohe David? Kiko Señor a mira den dje? Señor a mira su kurason. E outora Señora Elena G. White a bisa e siguiente tokante di esei den e buki di Patriarkas i Profetas, kapítulo 62, Página 638. E sabiduria i ekselensia revelá den e karakter i komportashon ta ekspresá e berdadero bunitesa di hende hòmber i ta su ser interno ku ta bal. E ekselensia di su kurason ku ta determiná nos aseptashon ku Señor di señornan. Nos lo no por siña for di e fout di Samuel kon en bano ta e balorashon ku ta sosegá riba bunitesa di kara òf noblesa di estatura. Kon inkapas ta hende hòmber su sabiduria pa komprondé e sekretonan di e kurason òf pa komprondé e konsehonan di Dios sin iluminashon spesial for di shelu? David a disidí di ta semper fiel na Dios su propósito. E divino providensia di Dios a mira tur esaki den e kurason di David. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, kòrda awe ku Dios ta mirando bo kurason. Bo karakter ta e úniko kos ku bo por hiba shelu. Laga nos resa. Tata Santu, awe meinta nos ke pidi bo, Señor, pa bo eksaminá nos kurason. Wak si tin algu bon den dje, i si bo topa algu malu, Señor, saka nan pafó. Transformá nos karakter pa nos por ta manera Bo. Den e nòmber di Hesus. Amen. Amiga, amigu, mi kier a deseá bo un felis dia i no lubidá, Dios ta wak kurason. Te mañan ku Dios su poder. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper.